penyok dia kawan. Kalingnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kawan-kawan semuanya. Hari ini kita dapat kiriman dari Zero Spot Tasikmalaya ya kawan. Kirimnya kawan. Ini saya pesan kacang. Ini pastinya kacang ajaib. Oke kawan, kita buka sama-sama. Kawan, ini pasti kena benturan planet lah nih. Tapi nggak ada yang penyok kawan. Tapi lumayan lah. KYS Dom kaliber 177 4,5, beratnya 9,56 guys kawan. Modelnya seperti Barakuda Max. Sama kawan, model Barakuda Max, tapi beratnya lebih berat Barakuda Max ya. Isinya 500 piece ya kan. KYS Diablo. Penyok kawan. Penyok kalingnya. Oke kawan, itu aja yang bisa saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share.